Au-delà d'ici, il n'y a rien, sauf le froid et l'ennemi, soupirait le doux poète Ovide, exilé par le courroux d'un César sur de tristes rivages. Le nom de Ponteuxin s'est perdu dans les atlas anciens, mais pour les Turcs d'aujourd'hui, comme pour le Romain d'il y a 2000 ans, au-delà de ces eaux turbulentes, il n'y a rien encore, rien que l'ennemi et le froid. La bise de la mer Noire souffle-t-elle? Sur les détroits s'affolent les mouettes. Les pêcheurs rentrent au port. Et soudain s'inversent les saisons. Poiras et Lodos, vent du nord, vent du sud. C'est leur imprévisible alternance qui commande la couleur du ciel et le plaisir de vivre sur ces dunes où chaque pas éveille le souvenir. Là s'implanta, voici 26 siècles, un capitaine de Mégare, à la tête de ses matelots. Il s'appelait Byzas et, de son nom, baptisa l'extrémité de l'Europe. Byzance devint Constantinople, puis Stamboul, sans cesser d'être en armes la conciergerie des détroits. Enlacée par le fleuve marin qui fait sa diversité, la triple ville est inséparable du Bosphore. Elle porta 3 noms dans le temps, elle garde 3 noms dans l'étendue. Stamboul, c'est Galata, et aussi Scutari. 2 continents qui, au bord de l'eau, se souviennent chacun d'autre chose. Presque rien n'y évoque plus l'Empire grec si l'on entend le langage des herbes folles, de la cendre des morts et des remparts écroulés. Au-delà de ces murailles commence l'Asie, avec cette Anatolie fauve et ocre, si méconnue, presque inchangée. Une rumeur couvre parfois dans l'ancienne capitale des Ottomans la voix sainte de l'islam. C'est celle d'un monde quasi familier, presque moderne. La suie et la fumée se sont mêlées à des parfums sucrés, le mazout au ruissellement des eaux douces. L'industrie a dressé ses cheminées que les pionniers de la République appellent les minarets d'Atatürk. Les caïques servent de péniche. Le promeneur mélancolique gémit en découvrant des dépôts de charbon sur des rives qui enchantèrent les romantiques.
Mais pour cette âme friande d'harmonie, se dressent encore les 425 mosquées de Stamboul, héritage préservé du califat. Le temps s'est arrêté dans ce sanctuaire, dédié à la mémoire de Mahomet II, El-Fatih, qui força les défenses de la deuxième Rome. Un sortilège frappe de torpeur ce pieux refuge, clos sur lui-même, dans le murmure d'une des 11 000 fontaines qu'offrirent à la communauté les donateurs d'autrefois. Seule la prière y rythme les airs, elle, et les ablutions qu'impose le rite aux fidèles. Ici se prolonge encore cette Turquie intemporelle. Elle s'appelait Asie mineure, dans les relations de voyage d'écrivains démodés. Elle se survit sans doute, mais le meilleur d'entre elles est retourné à la terre, en ces cimetières voués à toutes les croyances, îlots de paix, où de blanches pierres sont noyées dans la verdure, livrées à la nature, dépourvues de ces grillages solennels qui, ailleurs, isolent les disparus des exubérances de la vie. Des images venues d'un autre siècle, comme ailleurs il s'en offre, dans cette ville qui semble la capitale de l'immuable. Ces hommes, égrenant leur chapelet entre des doigts sans repos, seule la tradition guide leurs gestes, eux qui connurent l'agonie de l'Empire ottoman. Le Turc n'est plus l'homme malade de l'Europe. Il a vaincu le mauvais sort. S'il a retrouvé le sens de l'avenir, c'est sans renoncer à ses habitudes. Tour à tour, Stamboul se fait métropole de rêve, ou château des brouillards, que les couleurs s'y affinent ou se brouillent. Le ciel se couvre-t-il? Aussitôt, brume et poussière envahissent les quais du Bosphore, estompent les coupoles, cernent comme des vaisseaux fantômes ces ferry-boats, où dans la familiarité des allers-retours quotidiens, on sent battre le cœur de deux continents. Couleur d'ardoise, de grisaille et de boue, c'est toute la ville alors qui part à la dérive et se noie en eau trouble. Mais tout change au gré des vents. Et dans une lumière soudain limpide, l'occidental savoure le plaisir d'être encore en Europe et déjà en Orient. Orient familier, même si les faubourgs y gardent des aires de campement. Orient trompeur, mais ouvert à l'étranger par un peuplement composite, une tradition commerçante et la vocation européenne de la République. Dans un parfum de pastèque et d'orange, de résine et de thym, sur les marchés se confondent la malice levantine et la rudesse anatolienne, l'hérédité mongole ou l'ascendance balkanique d'un peuple solide et taciturne, bien vivant, sinon bon vivant, frugalement nourri, sobrement abreuvé de yaourt et d'eau claire, de limonade et de sirop de cerise. Au plus beau jour, lorsque le gris nuage des mosquées retrouve ses reflets dorés, Stamboul est unique au monde et fascine celui que la veille elle aurait rebuté. Dans le sanctuaire qui lui fut dédié, l'ombre de Soliman le Magnifique règne sur la ville conquise. Le souvenir des Génois et des Vénitiens s'accroche au flanc de Péra. L'imagination fait son œuvre, au point que le lyrisme des étrangers baptise Corne d'Or un canal d'eau morte.
Charriant ses courants contraires, mer d'eau douce et fleuves salés, le Bosphore se fait enjôleur, enlaçant 7 collines vénérables. Par quel éclat d'orgueil Justinien salua-t-il l'achèvement du monument voué à la Sainte Sagesse. 107 colonnes y projettent une coupole fabuleuse à 54 mètres du sol, en hommage au dieu de Byzance et de son image sur terre, le basileus. Depuis 14 siècles, ce temple sublime défie les séismes et les ravages du temps. Bien des édifices n'auront pas cette chance de durer dans une cité où, jusqu'au siècle dernier, la pierre était réservée aux bâtiments publics. Les riches eux-mêmes se bâtissaient des palais en bois, demeures patriciennes de vieilles familles, dont on aime le charme désuet. Derrière ces yalis craquant au vent, toute une ville sous ses coupoles fait le gros dos au soleil. Elle dresse ses ogives étirées, ses arabesques pour kiosques à musique, au bord de l'avenue liquide que Léandre traversait chaque nuit pour étreindre sa bien-aimée. Stamboul a toujours le dernier mot. Elle triomphe dès qu'on s'en éloigne. Alors, une ville qu'on jugeait négligée retrouve son élégance. Et l'on oublie les détails pour ne plus voir que l'ensemble. Le soleil, au départ, rend-il ses phares à la vieille Constantinople. La décevante se fait inoubliable. Il n'est pas un voyageur qui n'en soit amoureux lorsque, dans un crépuscule chargé de nostalgie, il dit adieu aux barques de pêche qui se balancent sur la rive orientale devant les petits ports d'autrefois.